Inatsisartunut ilaasortaq Aslak Jensen Sermersuup Eqqartuussisoqarfiani ullumi eqqartuunneqarpoq. Taanna inunnik isumaginninnermik sullissisumut toqutsinissamik siorasaarisimasutut pisuutinneqarpoq. Jamen, jeg har noteret mig, at kredsretten har været Eqqartuussiviup unnerluussummi allassimasunut isumaqataanera taamaalillunilu uppernarsaanera maluginiarpara. Tamanna iluarisimaarpara. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta ataasinngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Nunatsinni coronavirusimik tunillatsissimasut amerliartuinnavipput. Coronavirusimillu tunillatsissimanermik PCR-imik ullut marluk ingerlaneranni uppernarsarneqartut nutaat 479-iupput. Innuttaasut affaat sinnerlugit tunillatsinnissaat nunatsinni nakorsaanerup naatsorsuutigilerpaa, amerlanerillu corona nuannertut nuallunnertullu taamaallaat misigissagaat nalilerlugu. Tunillatsissimasullu maannamut ima amerlatigilerput: coronartut PCR-imik misissortittarnissaat pingaaruteqarunnaarluni. Taama peqqissutsimut naalakkersuisuugallartup Mimi Karlsenip tusagassiortunik katersortitsinermi ullumi paasissutissiissutigaa. Pissutsit allanngorput, napparsimasut amerlisorujorujussuupput, corona tuniluuttorujussuuvoq. Taamaammallu aamma pissutsit taakku allanngorneranni aamma pisussat allanngorput. Uanga nakorsaanerup oqaatigivaa ila ukuninnga misissortinnissaq antigentestinik imaluunniit PCR-imik pingaaruteqarunnaartoq. Massakkut coronamik ersiuteqaraanni, napparsimasutut misigaanni coronamillu ersiutit pigigaanni, taava pingaaruteqarunnaarpoq misissortigiartornissaq, kisianni nalunaartoqarsinnaavoq coronarluni. Tusagassiortunik sapaatip akunnerata siuliani katersortitsinermi oqaatigineqarpoq nammineq misissuummik, tassa antigentestimik misissortissimanermi coronamik tunillatsissimanermik takussutissaqarpat PCR-imik misissortittoqarsinnaasoq. Tamannali maanna atuukkunnaarpoq. Tassa pingaarutaaruppoq imminut misissoriarluni imaluunniit napparsimaveqarfimmi misissoriartussagaanni, coronarluni napparsimagaanni imminullu paarisinnaalluni. Taamaammat taakku pingaarutaarupput. Kisianni nakorsaanerup oqarneratigut soorunami peruluttut napparsimasut taakku soorunami napparsimaveqarfimmut saaffiginnissapput, tassanilu isumagineqassapput. Coronavirusimilli tunillatsinnermi napparsimarujussuarsinnaasut soorlu utoqqaat illersorniarlugit coronaviruseqarnerluni nammineq misissuutit atorneqarnissaat suli pilersaarutaavoq. Taakkua antigentestit tassa kommunimi nassiussorneqarput. Taakkualu oqaloqatigiinnerini tassa aamma isumaqatigiissutigineqarpoq pingaaruteqartoq ukua utoqqaat illuinnut sulisunut, angerlarsimaffinnik ikiuuttartunut sulisunut, allallu inulerisunik sulisunut atorneqartarnissaat taakku pingaartinneqarlutik. Napparsimarululersinnaasut PCR-imik suli misissortissinnaapput aamma angalanermut tunngatillugu uppernarsaammik pisariaqartitsisut. Qulequtarisatsinnullu. Siumut sinnerlugu Inatsisartunut ilaasortaq Aslak Jensen ullumi Sermersuup Eqqartuussisoqarfiani eqqartuunneqarpoq. Taanna inunnik isumaginninnermik sullissisumut toqutsinissamik siorasaarisimasutut pisuutinneqarpoq. Eqqartuussisup Aslak Jensen pinerloqqippat ulluni 20-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortillugu eqqartuuppaa. Uani qinersinermi 814-inik qinerneqarpunga. Aslak Jensen tungujortumik annoraaqarluni ilaquttani qaninnerpaat ilagalugit Eqqartuussisoqarfik Sermersuumut ullaap tungaa eqqartuussinissamut takkuppoq. Aslak Jensen eqqartuussivimmi suliap aallartinnginnerani eqqissisimallunilu qiimavoq. Ilisimannittutulli nassuiaateqalerami misigissutsitigut sunnerneqarsimavoq. Eqqartuussivimmi suliaq kommunip taassuma ilaqutaanut tunngatillugu aalajangiunneqarsimaneranik tunngassuteqarpoq. Taanna Kommuneqarfik Sermersuup inunnik isumaginnittoqarfianut 2017-imi marsip 17-ianni nalunaaqutaq 12.45 missaani Sianerluni isumaginninnermut suliaqartumut toqutsinissamik siorasaaruteqarsimasutut unnerluutigineqarpoq. Pinerluttuliornermut inatsimmi pisortani suliffeqartumut tunngasumik paragraf 37-mik unioqqutitsisimasutut unnerluutigineqarpoq. Aslak Jensenili unnerluussutaasunut pinngitsuunerarpoq. Unnerluussummi naapertorlugu taanna Kommuneqarfik Sermersuumi isumaginninnermik suliaqartumut oqarasuaatikkut ima oqarsimaneragaanerarpoq: Ilissi politeersuillu toqorassuassi. Kinaanerit ujartussavara, utaqqilaarit toqussuakkit. Tamannali Aslak Jensenip eqqartuussivimmi ullumi ilisarisinnaannginnerarpaa. Kommuneqarfik Sermersuup isumaginnittoqarfianut sianersimanini eqqaamanerarpaa siorasaaruteqarsimanngisorivorli. Toqussavakkimmik oqarninnik eqqaamasaqanngilanga. Suliaq tamaat misissuiffiginiarlugu oqaatigaara, eqqartuussivimmi oqarpoq. Unnerluussisussaatitaasup Morten Nielsenip eqqartuussinermi unnerluussummik pisuutitsineq nuannaarutigigaluarlugu suliap nunatta eqqartuussivianut ingerlateqqinnissaa isumaliutiginiarpaat. Aslak Jensen unnerluussisussaatitaasut siunniussaannit sakkukinnerusumik eqqartuunneqarmat. Jamen, jeg har noteret mig, at kredsretten har været Eqqartuussiviup unnerluussummi allassimasunut isumaqataanera taamaalillunilu uppernarsaanera maluginiarpara. Tamanna iluarisimaarpara, pineqaatissiiniarnermi piffissaliineq pisarnermit allaaneruvoq, tamanna eqqarsaatigeqqaartariaqarpara. Nu vil jeg så gå hjem og læse på dommen, og så forholde mig til det. Unnerluussisussaatitaasut pinerloqqinnermi ulluni 30-ni pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfimmiittussanngortitsinermik piumasaqaraluarput. Aslak Jensenilli illersuisua eqqartuussummik naammagisimaarinninngilaq. Taassumami sullitaatalu pinngitsuutitaanissaq anguniaraluarpaat. Vi havde påstået frifindelse. Pinngitsuutinneqarnissaa anguniaraluarparput. Nassuiaatit marluusut imminnut assortuupput. Ilisimannittut nassuiaatai eqqarsarnartoqarput. Taamaammat pinngitsuutinneqarnissaa neriuutigigaluarparput. Taamatulli pisoqanngilaq. Vi havde håbet på en frifindelse. Det fik vi ikke. Aslak Jensenip illersuisuatalu Finn Meinelip eqqartuussummik ingerlatitseqqinnissartik nalilersorniarpaat. Aslak Jensen Siumumit Inatsisartunut qinersinermi kingullermi qinigaanerpaat pingajoraat. Michael Tinghus ukiuni 11-inni Royal Greenlandimi pisortaaneroreerluni ingerlatseqatigiiffiup siulersuisuinik isumaqatigiissuteqarnermigut 2022-mi aasap ingerlanerani atorfimminit tunuassaaq. Aalisakkerinermik suliffeqarfissuaq tusagassiuutinut nalunaarummi taama allappoq. Tinghus 2010 2011-llu ukiup nikinneranni Royal Greenlandip aningaasaqarnikkut ingerlatsinikkullu ajornartorsiornerpaaffiani atorfinippoq. Ingerlatseqatigiiffillu kingorna pitsanngorsaavigineqarpoq aningaasaqarnikkut, niuernikkut ingerlatsinikkullu. Amigartooruteqarneq annertooq piffissap ingerlanerani annertuumik sinneqartooruteqarfinngorluni. Tinghusip 2022-mi juunimi 60-inik ukioqalertussap eqqarsaatigilluareerlugu atorfimmi nukissanik nutaanik pilimmik inuttalerneqarnissaa Royal Greenlandimut imminerminullu pitsaasuussasoq aalajangerpaa. Royal Greenlandimiinnera inuuninni nuannernerpaat ilagaat, Tinghus oqarpoq nangillunilu. Suliarisimasagut angusimasagullu tulluusimaarutigaakka. Royal Greenland suliffeqarfiuvoq ullumikkut patajaalluinnartumik inissisimasoq, sumut ingerlanissaminut nalorninngitsoq. Taamaammat ingerlatseqatigiiffiup siunissaa eqqarsaatigalugu isumalluangaarpunga, Tinghus oqarpoq. Nuummi siorna novembarip naajartulernerani piffissami sivisuumi sarfaqannginnerani sila nillernerusimappat ajornartoorneq suli ilungersunarnerusimassagaluarpoq. Nukissiuuteqarnermut naalakkersuisoq Kalistat Lund Inatsisartunut ilaasortap Vivian Motzfeldtip apeqquteqaataanut akissummini taama allappoq. Akissuteqaammi nalunaarusiaq aamma ilanngunneqarluni. Nuummi novembarip 24-aniit piffissami sivisuumi sarfaqannginnerani sila issinnerusimagaluarpat ajornerusumik pisoqarsinnaasoq Inatsisartunut ilaasortap Siumumeersup Vivian Motzfeldtip uani allakkatigut akissuteqaami Apeqquteqaasiummini allagaa Nukissiutinut naalakkersuisup Kalistat Lundip isumaqatigaa. Issuaaneq. Nuummi sivisoorujussuarmik Sarfap qaminnganera ilungersunartumik ajornartoorluni inissisimanertut isigineqarpoq. Sila nillernerusimappat ajornartoorluni inissisimaneq suli ilungersunarnerusimassagaluartoq qularnanngilaq. Issuaaneq naavoq. Vivian Motzfeldtip decembarip qulingiluaani apeqquteqaatinik arfineq-marlunnik nassiussaanut Kalistat Lundip akissuteqaatiminut una nalunaarusiangaatsiarsuaq aamma nassiuppaa. Nuummi innaallagiaaruttaqattaarnerata nalaani qanoq pisoqarsimanera Nukissiorfiullu qanoq aaqqiiniarluni iliuuseqarsimanera ilaatigut atuarneqarsinnaalluni. Nuummi sillimmatitut innaallagissiorfik naammakkunnaarsimasoq nutartertariaqalersimasorlu sarfaaruttaqattaarnerani paasinarsivoq. Ingerlatseqatigiiffik innaallagissamik Pilersuiffiup aserfallatsaalineqarnissaanut naammattunik akissaqanngitsoq Nukissiorfinnit politikerinut anngunneqartarsimalluni. Tassungalu Kalistat Lund akissuteqaatimini ima akivoq. Issuaaneq. Nunarput tamakkerlugu ajornartoornermi pilersuinermut atortut tutsuiginartuunissaat qajannaatsuunissaallu Naalakkersuisut eqqumaffigisorujussuuaat. Taamaattumik nunarput tamakkerlugu ajornartoornermi innaallagissiorfinnut aserfallatsaaliuinissamut imaluunniit nutaanik pisinissamut aningaasassanik annertunerusunik pinasuartumik pisariaqartitsisoqarnersoq paasinarsititsisumik Nukissiorfiit nassuiaasioqqullugu Naalakkersuisoqarfiup qinnuigaa. Issuaaneq naavoq. Siunissamilu ajornerusumik pisoqannginnissaa pillugu Naalakkersuisut qanoq pilersaarnersut pillugu Kalistat Lund ima akissuteqarpoq. Issuaaneq. Pisoq ilungersunartorujussuusoq Naalakkersuisut isumaqatigilluinnarpaat. Siunissami tamakkiisumik qamittoornermi innaallagissiorfiup ajornartoornermi sillimmatip generatorii dieselitortut ingerlaannaq aallartinneqartussaassapput. Erngup nukinganik innaallagissiorfiup attavinitsinneqaqqissinnaanersoq ilisimaneqarnera apeqqutaatinnagu. Taamaaliornermi erngup nukinganik innaallagissiorfik attavinitsinneqaqqissinnaanngitsoq paasinarsippat attavinitseqqinnissamut piffissaq sivikinnerulersinneqassaaq. Issuaaneq naavoq. Nuummi innaallagiaaruttoortaqattaarnermut atatillugu angerlarsimaffinni arlaatigut aseruisoqarneranut Namminersorlutik Oqartussat taarsiinissamut akisussaasuunngitsoq Kalistat Lund aamma nassuiaavoq. Nukissiorfiullu pilersuisinnaatitaaneranut tunngatillugu pisunut aqunneqarsinnaanngitsunut nalinginnaasumik akisussaasuunngitsoq tunngavilersuutigalugu. Nunatta kitaata ilaani sila ullut kingulliit perluttoq USA-mi aamma naalagaaffit ilaanni issilluni masannarluni anorersuarnerata North Carolinami, South Carolinami Georgiamilu angerlarsimaffiit 200.000-init ikinnerunngitsut innaallagiaarunneranik kinguneqarpoq. North Carolinamittaaq inuit marluk silarlunnerani ajunaartut Reutersip allaaseraa. Silaannakkut angallanneq aamma eqqugaangaatsiarpoq, timmisartummi 3000-it missaanniittut aallarnissaat taamaatiinnarneqartariaqarsimavoq, timmisartullu 4200 missaanniittut aamma kinguaattoorlutik. Grækenlandimi innuttaasut 60-inik ukioqalereersimasut coronavirusimullu akiuussusertissimanngitsut qaammammut 100 euronik, tassa 750 koruuninik, ullumikkumiit akiligassinneqartalissapput. Tamanna Grækenlandimi utoqqaat amerlanerusut akiuussusertinnissaannik anguniagaqartoqarneranik aallaaveqarpoq. Grækenlandimi peqqissutsimut oqartussat utoqqaat akiuussuserneqarsimanngitsut atii Grækenlandimi aningaasaqarnermut oqartussanut tunniussuuttussanngorpaat. Taakkulu akiligassanik nassinneqassallutik. Aningaasat akiliutigineqartut Grækenlandimi napparsimaveqarfinni atorneqassapput. Ministeriunerup Kyriakos Mitsotakisip Grækenlandimi nutaarsiassaqartitsivimmut ANT1-imut oqarnera naapertorlugu akiligassitsinnissaq pinngitsoorniaraanni iliuusissaq pisariitsuararsuuvoq. Akiuussusertikkuit taava akiligassinneqarnavianngilatit, taanna oqarpoq. Nunarsuup illuatungaani Tongap ungasinngisaani immap naqqani innermik anitsisartoq anitsimmat ima sakkortutigaaq allaat avataarsuaniit takuneqarsinnaalluni. Tongami qeqertat 177-iupput, taakkunanngalu 36 inoqarlutik. Innermik anitsineq pereersorlu qeqertanut attaveqarniarneq ajornarsivoq, maannamullu suli attaveqarniarneq ajornarmat aseruatiternerit ajoqusersimasullu pillugit tamakkiisumik suli iluamik paasissutissiisoqanngilaq. Taamaattumik New Zealandimi Australiamilu illersornissaqarfiup timmisartui aallartinneqarput. Taakkulu aseruatiternerit qanoq annertutigineri misissussavaat. Tongamili illoqarfiit pingaarnersaanni Nuku'alofami tassaarsuaq 1 meteri sinnerlugu qarsutsimmat innaallagiaaruttoqarsimasoq, innaallagiarli ikeqereersimasoq tusarliunneqarpoq. Kommune Kujallermi utoqqalinersiallit siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqartut qaammammut sinissaminnut qaammat tannaaqqittalissagunarpaat. Ukiumi marluk matuma siorna corona ajornartorsiutigineqaleqqaarmat Kommune Kujallermi utoqqalinersisartut qaammatip ulluata naggataaniunngitsoq qaammammut sisaleraluarput. Maannali allanngorteqqinneqarpoq. Utoqqaammi qaammammusigaangata ilaqutaasa aningaasanik atorniarfigalugit atornerluttarmatigit qaammammusiffiup ulluata allanngortinneqaqqinnerani tunngavilersuutigineqarpoq. Kommune Kujallermi utoqqaat siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqartut qaammammut aningaasarsiiffigisartagaasa ulluat kommunimi aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami decembarip 16-iani oqaluuserineqarpoq. Qaammatip ulluata naggataani qaammammusiat tunniunneqaqqittalissasoq tassani aalajangiunneqarpoq. Utoqqarnut ilaqutaasut qaammammusinissartik sioqqullugu utoqqarnut aningaasanik atorniartarnerat ajornartorsiutaasoq pillugu utoqqaat utoqqarnullu sullissisut kommunimut apuussaqartarsimapput. Utoqqarnut aningaasanik atorniaqattaartoqartarnera nuannerneq ajortoq taarsiinngitsoortartullu amerlasimasut tamatumalu kingorna utoqqaat ikioqqullutik kommunimut saaffiginnissuteqartalersimasut Kommune Kujalleq ullumi tusagassiuutinut nalunaaruteqarpoq. Ukiut marluk matuma siorna 2020-mi coronavirusimut mianersortoqalermat Kommune Kujallermi utoqqaat siusinaartumillu soraarnerussutisiaqartut qaammatip ulluata naggataaniunngitsoq qaammammusisaleraluarput. Taamaalilluni Kommune Kujallermi utoqqaat siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiuteqartut qaammammut aningaasarsiiffissaasa ulluat tulleq tassaalerpoq ataasinngorneq januaarip ulluisa 31-at. Qaammammusiffiup nikisinneqarnera pillugu Kommune Kujallermiit oqaaseqartitsiniaraluaratta ullumikkut iluatsinngilarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. DMI-mit silassamik ilimasaarut Inunnguaq Larsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.